Marsaur mahita do tuhata mari de mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni to di porbadia na tumapalangit dot anon. Amen. Asima roham diau ale Jehovah, ay targogot duau, maras dorohakku dot dagikku, alay ang guau, tuho duau marhapurusan, ale Jehovah nikku do, horo debatakku, marguru tutangammu do akka parsoryoki, say palua maaw siya tangan ni akka musukku, dohot siyan akka na mga lutong yaw, ale Jehovah, say unang paurak aw, ay horo na hujo, say palua maaw, marhite-hite hati gorammu, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus, sasarahodo si Pangulu, padomuho jolma doho debata, hupuji hami guarmi, jala hudok hami mauliate tuho, ala ni saluhut na binahemi, patupaon hangulon nami, saidongani mahami, marhite-hite asin roham, asa hupikiri hami, totong do natinami dohot hama matem, asa huarsako kami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporsyaon nasitong, jala asa marroha holongan hami, huhut madok mauliate tuho, asa olo hami mangihutoko rodi hamamatem, ale Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian, di tonga-tonga ni sahalut huria, naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai,
Olat nyon rodi saliling nililingna. Amen. Mari dehita. Tatangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion ima patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo. Ahudo Jahoba debatam ninna debatata. Dang jadi manakup au bahenommu debatam. Dia do lapatan ni odo. Ikon biar rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasa naadong. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Oleh Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulaon mahombar tu patikmi. Amin. Mari dehita. Potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar. Para siroha jala parturup niroha. Jala nabasar doho. Say marpangulahi maroham midahami. Dibaheni say sama sude dosa nami. Dang adong nahu pangasawak kami. Dukon
asini roham. Hati goran na pinatupani anakmu doh pengasah kami tujulum. Dibaheni pasonang jala apuli mahami. Aka nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sisani dosata. Alani pangawalasiot tado ubahin na tartulang Kristus. Jala binay ni hazahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitian ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Mari dehita. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion tersurat di Yohanes biddu 12 mamuka CNI 12 sahatu 15 tajahama marsika soreng dungi torang niari nai di BG halak natoropi ro tu pestai nanaing Roma Yesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasi dama aka mare-mare lau manomu-nomu ibana huhut di jauh-jauh. Hosiana pinasupasu maro mante guani Tuhani Rajani Israel. Dungi dapot Yesus mahalu desada ima dihuduli hobar tunatar surat. Unang mahoma biar Borsion idama rajam donaro marsi hudul ni anak ni haludi. Ido sahatna martua do natumangihon hatani debata jala naopyopsa. Amin. Mari dehita.
idakkom ma haporsiautai, songon na hita idakon ni dongata sa haporsiau di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di bata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit dohot ano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni di bata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di porbadia, andorang suhabubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinursilang, na tua tu banwatoro dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuduhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pai mulak sogot tu tanaon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia, jala dong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akka na badia, dohot dihasan di dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu do sogot daging ni halak naong mate, dohot dihanguluan na surasunda. Amin. Tabigima titing huria. Titing Huria, Manang Warta Jemaat, Minggu Palmarum, tanggal 10 April 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, para halado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, marhaposan tu Jahoba maho sian nasaroham, jala unang marpangusadia ko tu pikiranmu sendiri. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Poda Manang Amsal 3 ayat 5. Nama ragam, sada, parhusoran ni padita. Hobar tu surat keputusan ketetapan Epui Eporus HKBP, taringot tu parhusoran ni padita, manotopon amang padita Sarip Amsal STH, padita HKBP Resort Jatimurni, gawe padita fungsional di HKBP Resort Cijantung. Namangihut surat keputusan ketetapan manotopon amang padita Binahar Sihobing, padita fungsional HKBP Cijantung, gawe padita fungsional di HKBP Distrik 21 Medan Utara. Marojahan tu surat keputusan ketetapan ini patopama ulaun pisah sambut di hari Minggu tanggal 27 April 2025 di Parmingguan pukul sia 30 wib. Domutusi marhite titingon pindah batohama tuhamu amanami inanami ruas ni huriata di hari Minggu tanggal 20 April 2025 di Parmingguan Godang papungutupak apresiasi dohita marhite amplop si pamasuhota tu kantong 2B songod dalata makkamulatehon pakkobasun nasida di huriata leleng ni natulu taonon. 2. Kompensi distrik. Di hari Senin tanggal 14 April 2025 di Patupado Konven Distrik 8 DKI Jakarta namarengana di HKBP Pasar Rebo borhak dosude paditata maddohotisa tatangnya koma anggiat mardalan ulauni di bagasan haulion. Tolu calon situa. Dung di patupa ulaun pamiliton calon situa di wik di hari na salpu jalanunga di patupa pajak konon di sermon parhalado na niuluhon ni amang padita resort mamuka minggu sadarion tanggal 10 April 2025 gabe calon situa ma di huriata tolu titik sada amang posma simajutak inangi deha borusihotang sian wiksia palmekarsari. 3.2 amang Rituan Pajaitan inangi deha borusinaga sian wik diaspora manang parcerahan. Saya di pargoge tuhatta manasida mangararuri sude ruhut parguruan dohot ulaun hapar haladoon hobar tutiki naun niaturhon ni huriata HKBP.
opat padidion nabadia. Di hari Minggu sadarion di parmingguan pukul 7.30 di patupa huriat tado padidion nabadia tu akka poso-poso yanak koni huriata toropna sia halak sian sia keluarga. 5. Sunggul-sunggul Pakobasion Jumat Agung dohot Paskah 2025. Laho manomu-nomu parningotan ari hamamate dohot ari haheon ni Tuhan Yesus Kristus songonoma pinaboto tuhita nasahuria. 5 titik sada di hari Kamis tanggal 17 April 2025. Pertanyaan pason na pinasada di gereja masuk pukul 10.30 WIB. Syarani i masoho majo pertanyaan di Ganukwik. Jala mulayota mamuse di hari Rabu dohot hari Kamis tanggal 30 April dohot tanggal 1 Mei 2025. 5.2 Jumat tanggal 10 April 2025. Perningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus parminggota disi 5.2.1 pukul 6.30 bahasa Indonesia laus diuduti marulaun nabadia. 5.2.2 pukul 10 WIB bahasa Batak laus diuduti marulaun nabadia. 5.2.3 pukul 10.4 WIB acara perpunguan nahohom. 5.2.4 parmingguan iana kota sekolah minggu masoho majo sangobas rap marminggu dohot natoras. 5.3 di hari Sabtu 1 hari Minggu tanggal 10 sia 1 tanggal 20 April 2025. Sekolah Minggu kelas 4, 5, 6 SD melaksanakan perayaan Paskah dan menginap di gereja. Pendaftaran langsung ke guru sekolah Minggu dengan persyaratan surat izin dari orang tua. 5.4 Minggu tanggal 20 April 2025. 5.4.1 Pertanyaan buha-buha hijuk di gereja masuk pukul 4.30 WIB manugut manang subuh dohot Paskah subuh anak sekolah minggu ruang aula. 5.4.2 Paskah parjolo manang ari parningotan haheheon ni Tuhan Yesus parminggota nasomal masuk pukul 6.30 WIB pukul 7.30 WIB pukul 10.30 WIB dohot pukul 11 WIB. Parmingguan remaja manang umum nasomal masuk pukul 15 WIB di pamaju gabe pukul 10 WIB. Siala naing patupa drama Via Dolorosa akayana kota remaja. Laos marhiteon pinangido ma tunatoras na adong yanakon na remaja asarap madohoti perminggoni. 5.4.7 Perayaan Paskah jemaat berkebutuhan khusus masuk pukul sia WIB marenganan di ruang Matius. 5.5 di hari Senin tanggal 21 April 2025. Pesta Paskah Paduahon marminggu dohita masuk pukul 10 WIB manang pukul 5 botari. Jala laos disadari ima puncak pareheon paropuan. 5.6 Sudi pakobasion PHD seksi dohot pungankor masoh majo jala mulayota mamuse di hari Senin tanggal 20 April 2025. Onom makatidakon haporsiaon marsangga-sangga. Di hari Minggu sadarion di parmingguan pukul 10 WIB di patupa huriat tado pakobasion makatidakon haporsiaon marsangga-sangga tutolu anak tutolu halak naposo. 5. Sada Maria Fitriani Borsilalahi Wiksaplalu Narosian Huria Roma Katolik. 2. Citra Elizabeth Borsinaga Sian Wiksaplualu Narosian Huria Roma Katolik. 3. Julius Besley Amandias Gultom Wiksaplopat Naposoni Huria. 7. Seksi pendidikan. Pada hari Sabtu tanggal 26 April 2025 masuk pukul 16 WIB, gereja melalui Dewan Diakoni Sosial Pendidikan menyelenggarakan bimbel manang bimbingan belajar kepada kelompok kelas 12 SMA nah sederajat dan yang baru lulus SMA dan sederajat yang akan mengikuti tes masuk perguruan tinggi kedinasan bertempat di ruang Matius. Sementara bimbel untuk kelompok mahasiswa yang sedang kuliah dari yang sudah selesai kuliah yang akan mengikuti tes masuk CPNS akan diberitahukan kemudian.
Walu, Panitia Tahun Transformasi HKBP dan Pesta Gotilon 2025. Marhiti titingon pinabotohma tu panitia Tahun Transformasi HKBP dan Pesta Gotilon 2025 asareta rotu rapot nanang si patopao di hari Minggu sadarion masuk pukul 10.30 WIB maringanan di ruang Matius dohot agenda rapat finalisasi detail program dan RAB setiap seksi. Sia titing merbagas, titing perjolo. Naing majalo pasu-pasu merbagas ma Daniel Sihotang, anak niamang Johnny Walter Sihotang, tubuh ni inang Lasma Adian Boru Situmorang, Sian Huta Jalan Ayub nomor 20 sada, RT 010 sada, RW 0 sada, Pejaten Barat, Huria HKBP Mampang Prapatan. Dohot Orwanna, Ervina Misela Yolanda Manurung, Boru ni amang Robert Manurung, tubuh ni inang Eslen Deliana Borsirait, Sian Huta Jalan Batas Sada nomor 74, RT 003, RW 08, Kalisari, WIK 10 Kalisari 2, Huria HKBP Cijantung. Masuk di hari Sabtu tanggal 26 April 2025 di HKBP Cijantung, masuk pukul sia 20 WIB. 10. Pilihan bulanan keluarga. Di minggu sadarion papungutama pilihan bulanan keluarga tu bulan April 2025 jala titikonotama di hari Minggu naroon. Mauliatema disudi panupahiyota dihuriai bahin sangap di Gowarni Tuhata. Sapursada ucapan terima kasih. Marhite titingon huria pasahaton mauliate tu dongata nasian uek 12 setek manunggal nang pasahaton satu set bunga altar di Paraminggota sadarion. Songoni matiting namasa di tongong-tongon ni huriata di bagasan na sa minggon, akatiting na asing buhay matajaha di labara titing na adong di tengah tabi, saya di pasu-pasu di bata mahita di sude pargulmiton ni nguluta. Oras. Maredehita huhut papungupilian kantong sada A dohot sada B.
debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramuti ate-ate dohot pikira munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras meda saluk na kamanginang. Obar tu titik tay nakin parhusoran laus mahami perpudi marjamita di minggu gudangon di minggu harian. Ya mulai ate mak di parsorat tati kamanginang. Selinari nama merminggu manogot do selinari merminggu botari. Dungi lau mau tinggal mamu ya kamanginang. Mulai ate dia kapar sorat ta jala lem jonok lem songona adonggo do niroha rupani lau meninggal hon huriat tanah bulunun marningo tak kapar sorat ta selam ni ingok marupani witahe daring manapi halahon as termasuk rupani ban senidopum maroha songonom mahurakan etu-etu naroha na post power syndrome mulu songon na biasa hias songon na ramah do ngasongon na sing binereng tadaru naneng lawi batahe naroa ngasongon na beisbe naroa tadaru tahe songoni marupani pakilalan noeng alai pos doroha kapar saurata na sujadi hurang ati kamanginang jala Roma amu tanggal 27 asa tadana dengga par saurata di tanggal 27 mahami ipa borhat laos majak kon paditat tanah baru. Amanginang tajaloma hatani debata di minggu tesederion di minggu palmarum manang mare-mare. Na dienet sian buku ni parpesalmeni biduna na pauno pulaluhon di bonai sene 5 tolhas ma jana marujung di ayat 76. Pesalmen ono pulalu ayat 25 saaro di ayat 26 tapayutiu bema di bagasar roata. Habobongot tu bagas habadiaun mangulupon hamunangan. Nunga di ida nasida habobongotmu ale de bata. Habobongot ni de bataku rajaku tu bagasan habadionai. Merdalat di julu akaparede di pudi ni akka parsarune di tonga-tonga ni nama baju akka nama meludoal pinuji ma debata di bagasan akka luhutan Tuhani hamu aliaka nasian mual ni Israel di sido si Benjamin siapudan pangarajai nasida akka iduk sia juda pe pasipar aka iduk sian Sebulon, aka iduk sian Naftali. Di tonahot debatado hagugu ummu, say pargugui ma ale debata na pinatupam tuhami. Ala jorom na di Jerusalem taruhonon ya karaja dusugo sileo-leo tuho. Say songgahi mabuea na ditolongi. Aka jonggi na marhorkoron rab dohot akka anak nilubu ni akka bangso asa dioloy na sida patu mangalehon jobba bahal ibana paserak ko bangso akka namar halomohon hamusuon rodo sogot akka nasumangap sian misir kuspe hapugad do marsobatu debata amuali akka harajaon di tanoon edio kamu ma debata paluhamu ma parhinaloan memuji Tuhani ibana namar hite-hite hor langit ni langitan sian narubi idama pangiaron nama suarana suara nagugui saileo kamu maha hormato tu debata hamuliau naido gumongom Israel jala dia kabanua gijak sahali do hagugu onna sokaldo debata rosia ningananna akan abadiai debatan Israel do ibana silehon hagugu do tamuliau tu bangsoi pinuji ma
debata ido anggosana. Sayang nakina kamanginang agak ragu-ragu du hita dia detenakin. Go rasa go pala taboto tak kasihan dei dak pula ragu hita lantam lau memuji mangede rupani. Aliala mebiar salah sutuk sosongoni tahe narohana. Anggu sebetulnya ngikon benar-benar berupani histeris sagun guguna mangedioni asa tung tutu sangam ise naing mamora di pasanga ma jahuba sebetulnya nak rupani anggo sier nera terus nahonaro tu pakai lata cuman salah non ipare keledaoni ba inarohana dia bisa warani rupani benar-benar dak puas suarane dia kalat nasu puas saci du sabutulai olo haci di arwah-arwi kamangin nak sebetulnya memang songoni mana naneng dohono ni turpuko tu kita sonari sonak kian tebu tarsongoni marupani buha mana manggobar hot tebu sonang atik perupani arong naso beres istilahnya hatani hami nai lapo tole mabah anggo tangis tau beres main narupani ta libes maju talang maju netebun nin narupani atar songoni marupani anggo persoalan ini selesai doi dang arong nasoturebe non ni debata ai debataru napuna sanguluku nin narupani alani pos rohana jadi ugari tede rupani sonari ede duk sonang rohaku di bae debata porsupe hutao dison sonang do di pasonang totong rohakon tarsongoni marupani naneng dohonon ni jamita minggu tau rupani sonang do di pasonang totong rohakon tarsongoni marupani nakpe adong akana hurang beres si patadi pada ninguli alai sonang doau di bait Tuhani tarsongoni marupani naneng dohonon na alaniaha ala Tuhani di pihak tak ala dihita do jala rodo Tuhani amanginang dakubo to nai soddo hita sudi anggu ketua na jolo tiki soddo ida amang na tuetue opuke da tauli kan amang beresman tiki mami aku betu jan di gereja tahun bodo gua ajak maju hamurupani mar nostalgia tiak kamanginang boha mahamu pada saat di tiki patupa prosesi ara-araan merbaris-baris jala jong-jong bahuria hati hei manomu-nomu itu tertabayakom majorupani daku botek nakala amangodo tok permusik nganang tiki martarompet dingot tamu do ahed demu na tiki baru sai he mahamu ido demu daw ado lungud do demu tiki ado saddo rahicado naraku ido daku boto narong gobe kamu sadiki manortor izulo akana buru rupani manortor biasanya molo pesta songon namar natali izulo kana buru manang nadul-duli manortor rupani heradayang-dayang manomu-nomu barisan prosesion arong gutiki be kamu dang arong ate atung ne pesta ima bayako kamu rupani manomu-nomu panguli tarsongoni marupani au gari di tiki pesta tai nama aku batu jani di julu marupani akka parupuan naulion pasti uli du itu ngalana isalo du nasida kan imeka dorai se bega na tarsongoni ma beda nyopera dang muralok kang ibai naha ibai kudu tarsongoni mar manotor jolo mar surak-surak Roma partarompetor rupani saguguna mar surak-surak sayang lupa nasida haru dena pada saat rupani dang martaropeta lai amang tai songon narong nunya digabarani hubereng dah itu je memang mulu marjubilium makamang tersongonido itong-itong manortor rupani baru martarompe ma minimal dena sai he mahamuna ham betul songon na bergetar do tanu yatong akan merdala nope oduranon sesongon nahel mau merdala rupani bangga bahagia merdala natong itomu tomu sudi ala neng
masuk nama prosesi iduk ni huriata jong maita salunin na bah sudah mah ngarung nang HP tiki ngarung berarti tur sudah masih sorok-sorok rupanya. Bahagia sekali rasanya gitu. Songoni mana ni gobaronyo nak kamang bohama sukacita karena memasuki rumah Tuhan. Idona ni gobarhon na dison ditiki dibuat bangsa Israel ma poti perpadana ni bongo tuta Jerusalem. Ailas iru na tatiru akamang membuat poti perpadana ni. Bahamu mazurupani isi manwaing na manggetu ke bunga tu nasangap hidup pada saat ini kan. Baru perasamu narupani arung guguar huisi ni lukalung nai. Ibu tu amur narung guar muna iso nak kamang inang behidup tu. Ibadu guar taisi ipa masuk gue si Bibel buku ede agenda kompesi aturan-peraturan RPP do guar ni sudah ruas behidup. Ima rupani na menyatakan keikutsertaan kita pada arah-arahan pemujian sembahyang kita kepada Tuhan. Jadi luar biasa doa kamang. Banggoti kami, ya Allah sehari dua mengudu jubileum. Asing ni rupanya kau tangan nama. Jadi ada orang sopes tahun, besok ini nama semangat ni agar 2 tahun. Kotong royong, dangarung bui kotor. Jadi suku tetangga tetong kala yodo kan, kok sibuk banget. Hera songoni marapin. Aso songoni sibuk kamu lak ni, inat tong ay marhabasa si diput doam. Bah, teroma na sida mado, gioro presiden nami. Lain rupa presiden munu, inna daong. Iduk ni huria nami pimpinan nami neng ro, neng merjubiliu pamin. Bah, hepok tiam masude sadok rubani sedenak saarun na maguna. Bayangkan seperti itulah manginang. Ati itu ngarok kamu tong namar ningo tiamar jubileum, tiamar pesta mamiaku betujan di Bonabasogi manang di huriat tahun atar ubal gesiani rope sebetulnya nani dok diturpuk tahun. Sukacita karena ara-araan naing bongo tu bagas joron di bata. Dingot tamuru peta hea haidok oputta pada tiki mamiakonon. Hidup kon, nah dok birana marningo tate, pasu ma akan marpungu di bagasmon, ngetau. Tangi homma, tangi yang nasida, sadok di tiki mami aku batu jahani, sungguh luar biasa. Harus diri rupanya asal diulek ini sesungguhnya, baru donokku mengidang kian sungguh ma, gemetar, ala disiru sebetulnya ditahbiskan, jalai tokok do dabai. Dingot tamur tuh jadi itu memang luar biasa mak rupanya. Asalani do mau kadong asapor siapo ti perpadana ni pe di arak masuk tu Jerusalem sudah memang soi baru lupulup alania nunga di tongat-tongat tapi di bata. Ala memang irejuminasi de do kamanginang poti perpadana ni sebagai simbol kehadiran di bata. Jala marsahalah hiedui. Jala betul-betul rupani ala ni badia ni poti perpadana non dang buise baranga majama. Isi majama komate. Isi majama komate. Tiki lautari parnasida tu Jordan, di lautari parnasida lautu Jericho, di piakum poti perpadana non langsung marsik binangai gabi buina sida merdalan. Sungguh sangat luar biasa do akamanginang. Manang nasongo dia pabahenan ni debata marhite parmasuk ni poti perpadana ni namana dahon nunga di tongat-tongat tabe debata. Mulu taida di bonani turpuk tahun hehe maho ale debata. Hehe maho ninna. Bere kita masih di bidono pulalu dua saya hehe maho debata. Ikon har akamusuna jalama purus akana makasomorhon ibana mardo pubuhina dirajumi akamanginang holadung dihehe diangkat poti perpadana non pada saat itu juga Tuhan akan bangkit membela umatnya.
Jala debatado na humokop nasida. Ida hita makamanginang dia ekonomi di do isi. Ibana do ama ni akana taring dilapin. Jala pangodian ni akana babalu. Ibana do debata di bagasan ingananna nabadiai. Debata do mabain ho ripe akana pujukian. Ibana parwaron nata akana tarhurung tuha sonangan ala yang gua kana merbalik maringan di halongonan na tungil situtu. Ida hitama pengakuan iman ni bangsoon ditiki dipahehe manang dibuan poti parpadanani. Di hati dakon nasida ma bahwa memang debata di pihak nasida. Makokop nasida jala mengurupi nasida. Bere kita jadi bibil tek kamanginang dek 20 dok pinuji ma debata ganupa pinuji ma Tuhani ganupari. Do di parpos di papor satu tuhita debatado mengurupi hita. Jadi manang nasongo dia pe perdalanan ningoluta debatado pangurupi di kita. Umat tong akamanginang na hinilala. Molo tahilalado akamanginang na dongat ta debata jada lilabung ta debata ido mabay sonang jala dame pakilalata. Ido mabahen posrohata madalani aka dalan si dalanata. Ido dia 25 nakin nunga di ida nasida habobongo muale debata habobongo ni debatakku rajakku tubagasan habadionne. Lau sido akamanginang ganup hari Minggu mana saya tapes tahun haheheon ni debata mularong madok ko na iba sa gabi marminggu ham ay risaba do mulunin na dohonot tamak kamanginang ala hari hamonang adoy haheheon ni Tuhan Yesus nunga hehebe Tuhani meneluhon hamatian dangadong be jo hamatian di dia sorokmi. Jadi duna tapes tahu genu hari Minggu merayakan kebangkitan Tuhan. Hehe maho ale debata, hehe maho ale Tuhan. Jala nunga monang be Tuhatai jala dihokop dohita. Asa molong ngata ida mo kadong asa porsiaon dido diturpuk tahun disido si Benjamin siap pudan pangarajai nasida aka iduk sia juda pe pasipar aka iduk sia sebulon aka iduk sia Naptali. Jadi uduranun nakinak kamanginang perjulu nakinak kanaposo aka panortor aka permusik udur mamuse aka namewakili hum do marga. Di sima sudi akka mewakili marga-marga Israel. Mulai di naki si Benjamin siap pudani. Siap pudan metong si Benjamin dialah Israel. Jala siani dua raja nasida nina ala si Saul raja nasida na parjolo ima sian marga Benjamin. Iro na idok na di sona mo kadong asabor siaon di sido si Benjamin siap pudan pangarajai nasida. Wadi sibu sudah siap pudan saat rusiahan persaudaraan yang sangat rukun. Baidu dak kamanginang daku boto nakin disirohi tanak itu garijon bah rodo ida siatur itu raro nakin namar sejalangan cipiki horas da manga ngalili kita dak pajupang ada kau berko iya na minggu na salpu mar minggu botariau na rahai mar minggu onina alai lasro hatta pajupang diso. Alanido ngapungube ita di son sianu eksada sa rodi wek diaspora idu tahiak kamangina ngai sobe ita sudin wai gabi marsada hita alani Tuhani gabi marsada hita di baik kaporsiauni gabi sapak kilala kita di baik haporsiani gabi marsia tusak kita di baik haporsiauni idu tong jadi benda saya dipaingot kita manang api no yang nataula di son manang api natapatuba di son alani hapor utama. Semuanya karena iman. Semuanya karena iman. Bukan karena lain hal. Alani hapor utado. Alai dok Tuhani hapor mido. Palua hoko.
Jadi molo porsia do inung, porsia do huamong anon. Anggu sederion sonanggu lalana merminggun melum nama saiton. Melum dalah porsia mido. Ale molo ko kita rupani lebtab baru sahit tu iba jami tani pad di tahun lebtab bari. Porsia mamu. Ale molo kamu lubang namon. Lubang itu. Ai huilala rodo Tuhani. Nunga widahami habobongo mininna. Saya berjumpa mengalami perjumpaan dengan Tuhan hari ini di gerejanya yang kudus ini. Itu tong nak kola pajupak tudongan nakin meredusui na malas ni rohami nang pajupang dongan mi. Soi jaga hobi ngalokang bedak ni dongan mi di aho. Iya kan? Kola nala nilas roham. Alai pajupang do debata. Mengalami perjumpaan dengan Tuhan. Mengida huaso ni debata. Napatar nuaing di harorona. Sehingga hicaro hatta mengulup perupani. Songon nabi nani ala Israeli. Hosana, hosana. Itu. Pinuji manaro marhite guarni Tuhani. Memuji debata ala nungaro. Jala bongok nakin hehe maibana. Jala nabadua honi nakin menyatukan kita. Mempersatukan baik sekangan baik sianggian rahudul sude bah hidu tabunatong ida ma uli naik dengan naik do sonang naik molo pungu saudulan akan namarhamarangi ido tiak kamanginang tabukan pajupak kita namarhamarangi di bagasat Tuhani jalan namangihu musedison di ida nasida do waso ni debata kemahakuasaan Tuhan jala dido di siamo kadonga sa porsiaon taida ma di ayat 20 sia di tonahod debata do hagugumu sai pargugui male debata na pinatupam Tuhami ala jorom na di Jerusalem taru hono nia karaja do sugo sileo-leo tuho sai songgahi makabuea na ditolongi akajonggi namar horon-horon satorusna naneng dohono narison semua yang buas-buas itu hewan-hewan yang buas itu taklukkanlah akabang sunagugui hala misiriru ne dokon naurupani kalau bubesan ninna do buaya daksi buaya masuk nada buaya ninna na ditolongi ai somalat tung mojak do buaya ditolong diturunia ka raso-rasoi so ni marupani disima monggopon ala didokon hancurkanlah itu jala patuduk mai bah memang luar biasa dok kamanginang akan amangalo debata hian gabi memuji debata tapi ring manuaing hapor siautai ngagabe hera hapor siau mayoritas di tengah-tengah portibion songon sada halak na manguluan sada organisasi untuk mencari kelemahan ni ala Kristen. Saya dibukai mabibil tong. Asa dabok sahih ni ala Kristenon. Asa dijehehon. Habis saya dijahai mana, saya jahai mana. Ujung gabi dihapor siai. Isi mayak kamanginang. Si Yusuf Roni kan. Aira sakakna naneng mengalului kelemahat taruh mana. Asarong dalam ni mana menihai. Asarong dalam na menyudutkan kita. Malah dia menjadi mengenal Kristus dan sampai sekarang menjadi pengkhotbah yang didengar itu taya kamanginang ate. Songoni muse si Paulus kan si Saulus. Mereru jaloi mana bisoloit. Lihat jo iji tuau asa hupu sahala Kristenon nina. Saya disakabi bana. Habe itakut Tuhani memana perdalanan natu Damaskus. Suhu sama ho menadahi tura-tura. Ayau dui nanililiami nina Tuhani. Memang ido Tuhan ido manangisi mangagoho ducun nama jama anak ni matana begitu manangisi nama ngaluak kana porsiai ala pelindungnya adalah Tuhan ida hita mau kadonga sa porsiaun soi nama haci nazulu di baik kala Romawi marhite Kaisar Domitianus Kaisar Nero pamatihon halak Kristeni tapi ternyata Romawi itu lahirnya menjadi pembela orang Kristen, pembela Kristen yang pertama. Baik kok kamu mamakadong sabur siya. Jimularok pem musum ni naruham, arung na mangilati ho di bagasar ruam manginang, tangyak kumatutuhani. Asa gabi makokopo marsugut.
Asa gabi apala no kolong rohana tuho marsugut. Ai debata dong gusiuba rohani manang isebe. Molo adong peninna rohami nang amang dicipu pakilala ammu. Asa bui mana gabi song si Paulusi. Najulu mengalili sonari gabi makokop. Song kalak Romawi. Bangsu nebulu nasida. Soina mangirina di batu ala Kristeni. Dibaik gabi gladiator. Dilumuri dengan ter aspal lalu dibakar menjadi lampu jalan. Akala Kristeni. Allangon ni babiak namale. HP gabi nasida do. Nama kokop ha Kristeno ni. Jala satu sonari. Gabi terberita. Nasida mo kadonga sapros. Jadi jangan ragu kepada kuasa Tuhan. Iro na iro na dison na mo kadongan. Akahalak na mangalo Tuhani marsugut. Gabi rodoi madok jala nasa suara marhatopoton. Jesus do Tuhan. Jala do nasida marsinggang tutu hatai. Ima nanang patorangon ni turupuko tuhita hamo kadonga sapros yaon. Alani i nang hitape ikot takas mamereng hamuliau ni debata taluk pasangapon ibana lehon hamuma hahormaton ninna menghormati ayau ala lumayan duliling na tiki di Medan sehubereng do tetanggat tai ganu manugo itor dibuat do hio naon rupani ibuka pitu naon itor songon naninna rupani marsobba songonimu sebotari adurak situ tu bimana pituni rukonau tokonau jole bado musi itutung bah jalak kainata do mabben buasa hami nuaing telu di partangyangonon ninna roha rupane asa takasi tarupani rapot Tuhan Yesusi puka ulaunmu ikut tu ibanai parguru honommu bani bana dong ammi hehe dohot hehe dohot nong mendodo doamu bani bana do ngammi hehe dohot nama biar salah do hehe do mudum asa ibana totong dong atamu kadong asapur sia jeninna hujana kinarong dong aku mangalian icet tuau molo di Washington ninna adong go disi monumen Washington dakaro piau ini memang ale adong ninna disi monumen Washington jala dibaen diturunai di suraton Laus Deos artinya nina segala puji bagi Tuhan bere kamu mazuhala Amerika segala puji bagi Tuhan jadi pucuni menaraon nina rupani monumen Washingtonon molo bicar mataniari itorodo perjulu dapotan mataniari jina neng dohonon nina baikon perjulu ikom memuji debata. Jadi hita betung akamanginang neng perjolo takas pemujiota tu debata. Asa unang ragu kita mamereng huasu aguguni debata nanang manupak nguluta. Asa mago keraguan. Asa di minggu palmarumon naing he kita manomu-nomu Tuhani. Jalabaya ko kita manakin songo kita na patupa ara-arakan ditikin alam mamiak betu jahan ni gereja tahun. Alairu na murah ingototta. Alairu na paling segar mungkin kita bayangkan. Songoni mahita rupani naing hehe manomu-nomu ala naing hehe matuhani manaluhon musutta. Jalanunga takas nakididok ala ibanado amani na taring maetek pangodian yakana mabalu ni nanakin. Jala ala ibanado mabain horipe artina guru di ibana do saluhna. Jala musai di do nakin pinuji matuhani. Ganupari. Do dope di papor satu tuita. Debataro mengurupi kita. Melihat Tuhan yang akan selalu menolong. Menopang membantu kita. Dalam kehidupan kita sehari-hari. Alani unak telu dihita kamanginang. Diharoro ni Tuhan ini nang si pesta honota. Di minggu palmarumon. Tuhata nang hehe. Manaluhon musutta naing manaluhon hamatiani asa monak kita rabdoho Tuhani. Amin martangi yang mahita. Mauliate rohanami di hoali Tuhan di bata amanami. Na takas
papatarhon huaso kagugu ommu di bagasan ngulu nami. Asa marpakirimo tuho, marpangusadio tuho hami diganu perdalanan di ngulu nami. Atik petutu ale Tuhan gogot jala maul sipata dalan nek kusidalanan nami. Alai dang dipasobohan. Jala dihaposi hami do baga-bagami, saya dong anakku do hamu ganu pari rasi rasa ro ajal nias yang anon. Hehe maho Tuhan, leom maha munangat di hami, urupi mahami, batau mahami, jala rak mahita Tuhan, memulus sudi pardalanan ni ngulu nani basa-basa ummi Tuhan. Samonak kami rodi ujung. Idaun nami maka huasom, na mengubah akahala parjaha gabi na burju. Mengubah kanatak kang rohai gabi parsidoho porsea tuho. Akabangso na manihai huasom, na manihai harajaumu di portibion. Ido marsugut na gumugu massuarahon. Yesus do Tuhan, jalan nasa suara marhatopotoni. Jalan nasa ulunitot marsinggang marsoba tujulum. Ali itu hadi bagasa tikyon. Pamasaon di huriam mapadidion. Tuak kaposo-poso di huriam. Say yang gia matututuhan takas. Partohap nasida dia ke arta banua gijang. Gabetar surat guar nasida tu pustaha nguluani. Pasu-pasu akan atoras. Namar sahala nasida marbisu. Laho marmeme kami menadenggan tua kaya nakonna. Unang hurangan nasida dia akan narikot lahu pagudang-gudakkon. Do paborhatto nanakonna majalo hanguluan do akan narikot di ngulu si ganupari. Alani Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Amanginang hurian itu hatta tatomu mahatani debata maride mahita las tapasa ma peliata. Thank you.
nuang saat meta tu padidion na badia marede mahita sian buok kwede nomor 146 ayat 1 2 laos jongjong manon sudi natoras nama buana nakonna terdiri. Alia manami na di Banua Gijang, narodo hami tujulum mabuana kadat danahon. Saya si maroham, jalo manasida gabi anak komu. Pasu-pasu jala pargugui manasida, mangiahi hanguluan sugut, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan na mabuan danak sididionon. Tangion hamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliat portibion. Ninna madoa kasih sianna. Pure hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goarni debata ama. Dot anak dot todi perbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nahutonahoni Tuhan. Jala ingot ma. Saina dong anak kudu hamu ganupari. Rasira saro ajal ni hasianganon. Manang ise na porsea doho ni didi dapotan hanguluan. Alay na so porsea hona uhum sugut. Tangion hamu mado tata ni debatana tersurat di Evangelium ni si Markus. Adong ma akan mabuat dakdana tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay di picang kasisian naima na mabuani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sugu marohana di dokma. Luas samu makadak danahi rotu au unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajau ni debata na tuturu na hudokot tuhamu manang isepe anggo sosongo dak dana kibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi dihaul makadak danaki dia pehom matangan natu nasida mamasu nasida. Hati dako kamu majolo ha porsia utai. Au porsia. Atong alusiamu mahata nahusuk kunon. Dipangidohamu nuaing didion akadat danakon tu bagasan na hinaporsiamuna. Behana olo dohamu memudai anak komunaon. Asa diboto jala dihutun nasida hata ni debata. Naolo dohamu marsuru nasida tu gereja. Doho tu perguruan di Huria Protestan.
asa gabe ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasa manasida tu debata marhite-hite padidion na badiay. Ale Gabriel Alexander Simbolon. Hudi di mau tu bagasan guar di bata ama. Do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar ni to di perbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan di bata ama ho di habo mo tu bagasan harazona ola nyorodi saling lilingna. Amin. Ale Edita Gracia Ramadina Siam Manihuru. Kudi di mau tu bagasan guar ni bata ama. Do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar ni to di perbadia. Amin. Diramuti Tuhan di bata ama ho di habobong mo tu bagasan narazonna ola nyorodi saling lilingna. Amin. Ale Laska Gabriano Simajuntak. Hudi di mau tu bagasan guar di bata ama. Do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot guar ni to di perbadia. Amin. Diramoti Tuhan di bata ama ho dia bobong mo tu bagasan harazonna ola nyorodi saling lilingna. Amin. Ale Brigita Airelin Tambunan. Hudi di maho tu bagasan guar di bata ama. Do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar ni to di perbadia. Amin. Diramoti Tuhan di bata ama ho dia bobong mo tu bagasan harazonna ola nyorodi saing lilingna. Amin. Ale Gabriel Hamonangan na 70. Hudi di maho tu bagasan guar di bata ama. Do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar ni to di perbadia. Amin. Diramoti Tuhan di bata ama ho dia bobong mo tu bagasan harazonna ola nyoro di saling lilingna. Amin. Ale Mikaela Anastasia Rumahorbo. Hudi di maho tu bagasan guar di bata ama. Do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus.
do tu bagasan guarni to di perbadia. Amin. Diramoti Tuhan de batamaho dia babong umot tu bagasan narajonna ola niru di sain lilingna. Amin. Sihat. Ale sahala Aaron Bastian Situmorang. Udidi mau tu bagasan guar di bata ama. Do tu bagasan guar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar ni to di perbadia. Amin. Diramoti Tuhan di bata maho dia bobong mo tu bagasan narajonna ola ni rodi saing lilingna. Amin. Ale dialopa Kristi Girsang. Udi di maho tu bagasan guar ni de bata ama. Do tu bagasan guar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar ni to di perbadia. Amin. Diramoti Tuhan de bata maho dia bobong mo tu bagasan harajonna ola nyoro di saring lilingna. Amin. Ale gogo nahum tampu bulun. Udidi maho tu bagasan guar de bata ama. Do tu bagasan guar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar ni to di perbadia. Amin. Diramoti Tuhan de bata maho dia bobong mo tu bagasan harajonna ola nyoro di saing lilingna. Amin. Jongjong mahamu saluna akan atoras. Martangi yang mahita. Ali Tuhan de bata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga upasata mia kada dana kotuho. Jala di jakokodo nasida gabi anak komu marhite-hite padidion na badiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe pania dia nguluan na saling liling na. Asima roham doho dia kanatoras ni dak danakon. Saya pargugui jala ajari mana sida manugunogu dak danahot tuho. Asarap na sida taruli dia ka arta ni harajommu. Amin. Marede mahita laus jongjong mahita saluna. Piliata martangi yang mahita. Ali de bata manami na di banua gijang.
Kodo haroruan ni saluhu sileo na dingga do nasa ulibasa na moliutus. Upasatami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasiak kami pilihanon. Pati bulon harajon mu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite toddim. Asalam utadahami gudang ni sileo-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon nadi banua gijang, lehon matuhami sedarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami songo panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batamaho. Di sodakko Tuhan de batama buhina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakko Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasaurhom madamena tutodim. Nomor 3. 471. 471.